Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añí onorar uggwá bái aijja ARN TV News or torfottún aijja arekbar házir óiyi. Aijja 7 tarík, 7 mac, 2025, aijja kissú bidecor hóbor loi oriyó onorare hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Bormar hókumote militarir torfottún Ingilla Bormar modé wafes cánti dhimokrasi boni aibólla buli óre mumikká militari hókumot torfottún mumikká toiyari kucíc gorédde yíanore zana giyé. Ar militarir torfottún Arkanor bútore militari fous ókkol de façaibólla ar Ingilla góli óre éçe ziín niki Arkan hóde yíanore Mog bagi ókkolore Ingilla decóttu neelai diyóre militarir torfottú ar motta hókumot aníbolla buli mumikká toiyari loiyé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar Ingilla ziín niki Aikkafor cóukte dá pouktor modé Rasidó Apaiyor modé becá-becí militari ókkol Ingilla peling loiyóre, nebi loiyóre aiccé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar Ingilla Mog bagi ókkolore ítarar torfottú din bodin Ingilla larái hámela gorí aibóu de yíanor modé Ruáingga ókkolore beca diyar húciyari diyé de Ruáingga ókkol Mog bagir modé góille de héngin beggún neli zoó foribóu, zodi noneledde ói tákile añára 1 lak tar modé ziín niki hámela goijjúm éçe Musolman uddá Mog añára nosaiyúm buli hoiyóre militarir torfottún húciyari diyé de yíanore lot faa giyé. Aró yárbaade kissú Ingilla zibá PDF asé ibár torfottún aijja hámela goijjé de héçe bútore Ingilla militari 70 zon foijjonto mora giyé buli hoiyóre Ingilla ziín niki PDF or hotá hoibór ezazot asé de héngilla uggwá dhoóñr midiyar modé ítarar riport ókkol tuli ainné de héntun sáf gorí zana giyé. Aró Ingilla beca diyar ziín niki héngilla PDF e mumikká militari hókumot goittóu Arkanor bútore Bormát nodibálla buli óre ítarar torfottún mumikká kucíc goilleyó kintu ítara kamiyab ói nofaríbou de yíanoreyó sáf gorí zana giyé. Ar Ingilla militarir fúañti héngilla Cina duwá Raciya sáñt tákonor zoriya PDF ore héngilla bol nodibóu buli ar Ingilla militarire héngilla taráre ain ókkol pawar baráibolla buli óre héngilla tarár dormiyanor modé din bodin kucíc gorí aiyér de yíanore lot faa giyé. Aró yárbaade ziín niki héngilla Bormár bútore dhimokrasi cánti aibólla buli óre ziín niki Bormár hókumote palan goijjé yíanolla buli óre Bormár hókumote héngilla Bormár manúic decóitta manúic ókkole héngilla Bormár miyolaingolla buli óre fottidin héngilla dhiman ókkol tuli aileyó kintu ítarar dhiman iínoré Bormár ziín niki héngilla manúic ókkol asé ítara beca diyar héngilla hórtalor modé becá-becí héngilla lami aileyó kintu iín hókumotor torfottún honó ítararé beca diyar dam noder buli hoiyóre ítarar midiyar modé leikké de yíanoreyó sáf gorí zana giyé. Ar Ingilla NUG r president Dowal Lacor torfottún intarnecenalor modé iníciya loiyóre duniyai loi miliyóre Bormár modé ham ókkol, bizines ókkol héngilla gorí zaibolla buli óre ítara beca diyar militari zodi héngilla corot tinnán corot loiyóre mani faredde óile ítararé hókumot gorá zaibou. Zodi ítara tinnán corotoré zodi mani nuaiyédde ói tákile ítararé hókumot diya nozaibóu buli hoiyóre ítara hoódde yíanoreyó zana giyé. Aró Ingilla tinnán corot iín óilde foóila sátor modé agagura Bormár modé ziín niki decóitta manúic ókkolore héfazoti sáte ham ókkol firi báfe gorá foribóu. Ar yárbaade ziín niki héngilla decór modé ziín niki héngilla luksán óiye de asé iínoré wafes firi aná foribóu. Ar Ingilla NUG loiyóre dá PDF loi íba asé ítararé Ingilla beca diyar ítararé hókumot ódede eggúa dhái boniyóre ham ókkol gorí zadde ói tákile añára ítarar loi mili ham goríbolla furafur toiyari así buli hoiyóre hoiyé de héntu zana giyé. Ar zibá niki Aung San Suu Kyi asé ibáre ziyólottún bair goríbolla Ingilla ítarar ziín niki ukilnama asé ítarar dormiyanor modé íbaré Ingilla iri dibolla buli mumikká toiyari loiyé. Ar Ingilla taráre duniya intarnecenalottú Ingilla saport loiyóre Aung San Suu Kyi re ziyólottú zodi eri dedde ói tákile Bormár miyolain hóde íba ziyólor modé gólibou de yíanolla buli óre Bormár militari miyolainge Aung San Suu Kyi re eri dito nosar buli hoiyóre Ingilla hoiyé de héntu zana giyé. Becá-becí Ruáingga koumor uore din bodin onsáic uci loiyóre, ziín néki Bormar militeri loi zulúm goríyoré, ar 2017 salor modde jenosaid kof gorí, íngila becá-becí manúic ókkolóre mara-dára gorónor zoriya becá-becí hítara íbaré ziyólot diyé dé, ar íbayó híngila jenosaidor modde kes accíl dé, ar íba íngila ek lombor kúni buli hoiyóre Bormar miyolainge híbaré híngila enzam ókkol diyóre aiyér dé yiánoré yó lot faigiyé. Bangladecór deligecon uggúa íngila Indonesiar modde sófor goijjé dé héçe bútore Ruáinggar hál haliyotoré saiyé dé héçe bútore ziyán néki ekkán uggúa murár modde oinor faár asé, faár íbar modde íbaré Indonesiar torfóttun ham ókkol gorí zaibollá buli Bangladece ar íba héçe bútore zibá néki Ruáingga refuzi asé ítarar loi uddúa ítararé íngila saásita goijjé. Ar héçe bútore Bangladecót becá-becí Ruáingga ókkol tákonor zoriya ítararé honó decór modde zodi bairor decór modde loizadde hói tákile kessú kessú manúic ókkol resitlement hísafe gorá zaibollá buliyóre UNHCR hañsé dorhás foóñsaiyé dé yó asé. Ar íngila ziín néki Bormár modde manúic ókkol íngila hái nofarí, loi nofarí, mori zargói dé hítararé hána fina modot gorá UNHCR ottú foóñsonnán becá-becí zoruliya buli íngila Bangladecór deligecon uggúa zibá Indonesia sófor goijjé dé héçe híbar loi Prime Minister loi uddúa miliyóre ham ókkol gorí zaibollá Bormár miyolaingoré dorhás goríbollá wada goijjé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar becá-becí híngila kessú Borma, Bangladecór modde Bormattún tablet ókkol íngila hóraf jiníc ókkol aníyoré Bangladecót bisedde ítararé furafur hókumot torfóttun dóriyoré ekcen loi zaibollá buliyóre hoi órdar giyé dé yiáno zanai giyé. Ar íngila kessú manúic ókkolóre íngila Ruáingga koumor uore din bodin híngila zali kaád ókkol, íngila dui lombor íngila kaád ókkol, ID kaád, faspot ókkol, Bangladecór ziín néki dalar ókkol, Awami Ligor dalar ókkol asé dé asé, ítara becá-becí híngila Ruáinggattú becá-becí fucá fori ókkol háiyoré íngila zali ID kaád ókkol banai diyóre becá-becí thiañ fucá ókkol dóledde yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íngila muúmikká zodi híngila Ruáingga ókkolóre ID kaád banai diyé híngila lot faiyé dé hói tákile Bangladecór hókumot torfóttun ítare 6 bosór foijjonto ziyól dibollá hókum goijjé dé yiánoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yar baade ziín néki híngila Bangladecór BNPr hókumot torfóttun muúmikká Ruáinggare sefti sikiuriti diyóre íngila Bangladecór sórharor kanun zodi nomaniyóre fiyaf gorédde hói tákile ítare furafur dóriyoré ekcen loibó hoiyé dé yiánoré yó zanai giyé. Aijja añárar Bangladecór hókumote añáráre sára diyé, táibollá zaga diyé, añárar nirafotta, añáráre becá-becí welkam goijjé dé kiyólla hoilé añára Ruáingga ítarar hókumotor hotá zodi uldha solidde hói tákile añára becá-becí muúmikká ocántit foriyúm dé yiánoré yó zanai giyé. Añáráre militeri ókkolé kof goríyoré, jenosaid goríyoré, añáráre rifuzi banabaiyé. Ar éçe bútore Bangladecór hókumote sórhare armir torfóttun añáráre ze añárár maa-bóinaindór izzotoré basai loiyé dé ar naháiyoré tará añáráre hábaiyé dé, ítarar hókum nomani uldha solidde hói tákile añáráre furafur íngila añárár sáñzare añáráttun kobul gorí luwa foribó. Bangladecór cékayot nogoríyum añára, ar Bangladece añáráre zingilla táibollá sára der e foijjonto, aijjó foijjonto añáráre zingilla hókumot óite, fablik óite añáráre zingilla ador muhábbot gorér íngila honó decór koume añáráre nógoré dé yíanollá buli añáráttun becá-becí hókumotollái fañs ottó nuwásor modde hámickón dua lakón sá. Ar yar baade ziín néki híngila Amerikane Iranoré maribálla bóliyoré aijja háilla ziyán néki uggúa dhoóñr uggúa mizail maijjé dé Israilor torfóttun, íngila Israilor torfóttun zibá Iranor modé íngila hámla mizail maijjé íba óilde Amerikanor mizail buli hoiyóre Iranor hotá hoibár nomaindar ekzone duniyairé zanaiyé. Ar Israile héngilla tinnán dec loi miliyóre wafes Iranor modé hámla goríbolla furafur tinnán dece Israiloré modot gorí zadde yiánor modé Irane becá-becí zuab diyé. Zodi héngilla tinnán dece Israilor fúañti sáñt tákiyóre añáre maredde hói tákile, aññí tinnán dece inoré héngilla oinodduwa sái banaiyum buli hoiyóre yó Iranor torfóttun zuab diyé dé yiánoré kiliyar goijjé. Ar héngilla Pakistane Iranoré becá-becí malfottor ókkol modot gorónor zoriya. Ar héngilla Irane Pakistanor zibá Prime Minister asé ítararé welcome cúkuriya goijjé dé yiáno sáf gorí zana giyé. Ar becá-becí híngilla Israile Gázar manúic ókkolóre aró matá wafes din bodin íngilla jinosaid gorí aiyér dé óite íngilla Iranor torfóttun ítararé mariyóre zuab di zaibou buli Iranor presidente zuab diyé. Ar íngilla Israilor Netanyahuye íngilla Iranor presidentoré mari félaibálla buliyóre íngilla sairgúa foijjonto mizail toiyari gorí laikké dé yiánoré sáf gorí zana giyé. Muúmikká híngilla becá-becí Israilor modot Iranor hálot, Amerikanor hálot becá-becí muúmikká hóraf óit faré buli hoiyóre kessú siyasi goré dé báiyain dé añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla Irane yó e dórar modé iri nodibóu buli hoiyóre Israiloré zuab diyé.